Ngaray Ama, tan Anak tan Espiritu Santo. Amen. Manisya ak Diyos, aman makapanyarin amin, manamalsay tawen tandalin. Manisya ak Hesukriston anak ton bugtong, ikatawan tayo. Tinmo gaway Espiritu Santo tan inyanak nen Birhen Maria. Inpapairap nen Poncio Pilato, inpasak cross, inatitan inkotkot. Inmakseb saray inaati. Dayad kumatlon eju inmolin binmilay. Tinmokotok tawen tan manyorong kawanay ama. Onla dialemet mangokom saray mabilay tan inate. Manisya ak Espiritu Santo. Sisian kumetso Santa Iglesia Katolika, say pananabangan dahi sa santos, say panamaan di kasalanan, say kiolid bilay na laman, tan say bilayaan na andi. Amen. Amamin wala ka tawen, nagalang ko monso ngaran mo. On sabi ko monso panarian mo, nagawa ko monso linawam, onong tawen, on tan met dalin. Say kanen min agyu ay termud si kami agyu aya. Tan perdonam iray utang mi gisinga sa inpamerdona mi met saray akautang si kami. Tan agmo kami yabuloy tokso, ilaban mo kami inken maukes. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak tan Diyos Espiritu Santo. Unong gapo, natantan lawas andolan ando. Amen. Sa inmonan misteryo'y gloria, nen inmolin bilay so katawan tayon Hesukristo. Amamin wala ka tawen, nagalang ko monso ngaran mo. On sabi ko monso panarian mo, nagawa ko monso linawam, onong tawen, on tan met dalin. Say kanen min agyu ay termud si kami agyu aya. Tan perdonam iray utang mi gisinga sa inpamerdona mi met saray akautang si kami. Tan agmo kami yabuloy tokso, ilaban mo kami inken maukes. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan benditoy bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya.
Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak tan Diyos Espiritu Santo. Unong edga po, natantan lawas ed andolan ando. Amen. O Jesus ko, Perdonain mo rey kasalanan mi, ilaban mo kami ed apoy na impyerno, itarok mo rey kakamarerwad tawen lautlad saray mangkakaukulay tulong tan panangasim. Say kumadwan mystery gloria, say insegkepnen Jesus tawen. Amamin wala ka ed tawen, nagalang ko monso ngaran mo. On sabi ko monso panarian mo, nagawa ko monso linawam, onong ed tawen, on tan met ed dalin. Say kanen min agyu iter si kami ed agyu aya. Tan perdonam iray utang mi gisinga sa inpamerdona mi met ed saray akautang ed si kami. Tanag mo kami yabuloy ed tokso, ilaban mo kami inken ed maugkes. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Sa katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen.
Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak tan Diyos Espiritu Santo. Unong edga po, natantan lawas ed andolan ando. Amen. O Jesus ko, Perdonain mo rey kasalanan mi, ilaban mo kami ed apoy na impyerno, itarok mo rey kakamarerwad tawen lautlad saray mangkakaukulay tulong tan panangasim. Say kumatlon misteryo'y gloria, sa indating na Espiritu Santo ed saray apostolos. Amamin wala ka ed tawen, nagalang kumonso ngaran mo. On sabi kumonso panarian mo, nagawa kumonso linawam, onong ed tawen, on tan met ed dalin. Say kanen min agyu iter mood si kami ed agyu aya. Tan perdonam iray utang mi gisinga sa inpamerdona mi met ed saray akautang ed si kami. Tan agmo kami yabuloy ed tokso, ilaban mo kami inken ed maukes. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad si ka. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay ni. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak tan Diyos Espiritu Santo. Unong edga po, natantan lawas ed andolan ando. Amen. O Jesus ko, Perdonain mo rey kasalanan mi, ilaban mo kami ed apoy na impyerno, itarok mo rey kakamarerwad tawen lautlad saray mangkakaukulay tulong tan panangasim. Say kumapat ti misteryo'y gloria, sa inya Carnen Berhen Maria. Amamin wala ka ed tawen, nagalang kumonso ngaran mo. On sabi kumonso panarian mo, nagawa kumonso linawam,
onong edtawen, ontan met edalin. Say kanen min agyu iter mud si kami agyu aya. Tan perdonam iray utang mi gisinga sa inpamerdona mi met saray akautang si kami. Tan agmo kami yabuloy tokso, ilaban mo kami inken maukes. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak tan Diyos Espiritu Santo. Unong edga po, natantan lawas andolan ando. Amen. O Jesus ko, perdonaen mo ray kasalanan mi, ilaban mo kami apoy na impyerno, itarok mo ray kakamarerwad tawen lautlad saray mangkakaukulay tulong tan panangasim. Say kumaliman misteryo'y gloria, say pangikorona Birhen Maria. Amamin wala ka tawen, nagalang ko monso ngaran mo. On sabi ko monso panarian mo, nagawa ko monso linawam, onong tawen, ontan met dalin. Say kanen min agyu iter mud si kami agyu aya. Tan perdonam iray utang mi gisinga sa inpamerdona mi met saray akautang si kami. Tan agmo kami yabuloy tokso, ilaban mo kami inken maukes. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipatay. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay Jesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos,
Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Ave Maria, napno kay grasya. Say katawan so walad sika. Bendita kad biin amin tan bendito'y bungay ejesmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos. Pikasimo kanin managkasalanan na tantan na anin no oras laay ipateni. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak tan Diyos Espiritu Santo. Unong edga po, natantan lawas ed andolan ando. Amen. O Jesus ko, Perdonain mo rey kasalanan mi, ilaban mo kami ed apoy na impyerno, itarok mo rey kakamarerwad tawen lautlad saray mangkakaukulay tulong tan panangasim. Salbe kay Diyos, Reyna tan inay panangasi. Sikay kabilayan mi. Sikay karambaan mi. Sikay panilaloan mi, salbe kay Diyos. Sikay tawtawaken minin paliis kami ya anak nen eba. Sikay pandakayaman min katawan, amangisal ed si kami, ilingay mo pad si kami matamatan ama pangasi, tan naani no nayari lay inkialis minya, ipaningning mod si kami Jesus bendito'y bonggay ekes mo. Mapangasi, mapangaro, makaramban, Marian Birhen Lawas. Pikasi mo kami, Santan Inay Diyos. Piyan on ka na kamid saray insipan nen Kristo. Mikasi tayo. Katawan tan Diyos mi, pikasi minya buloy murad si kamin aripen mo so pansyan siya'y grasyan, walad si kami ed abig na kamarerwa tan laman, tan jad panamegli na sang kamapalaran Marian Birhen Lawas nilaban kamid kaermenan minatan. Tan pinabangjen to kamid glorian andi angaan, lapud katuan min Hesukristo. Amen. Dead ngaray Ama, tan Anak tan Espiritu Santo. Amen.